لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا şerike lek. Allah tebaraka ve teala hacılarımızın kılgan haçların kabul eylesin. Ve belki günahlardan saklanıp Kur'an hürmetlerine girişip Allah tebaraka ve teala şu anlamlarına tam kaderen hacılarını nasip etsin. Siz de haç kılgan çoğullarına girişip erkek çoğulları göremeklerinin üzerinde günahlarımızdan arasında Allah Rabbimiz cümlemizce nasip eylesin. Хвала Всевышнему Аллаху Господу миров. Мир и благословение нашему любимому пророку Мухаммаду Мустафа, саллиллаху алейхи вассалям, его подвижникам и всем тем, кто следовал по пути.